Facebook içtimaiy ağınıñ yolbaşçıları reklama beyanatlarını teşkerecek 1000 yañı hadimni qabul etecek ola. Böyleliknen, şirkette sahte malümat ve terik beyanatları ile küreşmege isteyler. Qararnı böyle añlatalar. 2 yıl devamında Rusiye qayd etilgen akkauntlar Facebook içtimaiy ağında faal sürette siyasiy reklamanı tarqata edi. Böyleliknen Moskva Amerika Qoşma Ştatları saylavlarına kirişe bile edi. Rusiye ilânlarını Facebooknıñ bergen malümatına köre 10 million amerikalı kördi. Reklama beyanatları arasında tarik etici malümat da bar edi. LGBT, icret ve silâ aqqı mevzularını qaplap alğan ilânlar.